Si atu tan ah Chin Global Chin Christian Fellowship hi nan biakinn ah meeting an tuah tik hin zeitindah nan don ve ning hna si? Hihi nikum ah khan Dr. Hla Awng a rak tlawn lio ah kan inn ah kan leng. Biakinn hi kan hong zoh. Ma cu lio ah cun hi kan biakinn he kan hall hi kumvoi ah GCCF conference tuahnak ah hmang u selaw a rem tuk hnga, ṭha tuk hnga ti le a ṭha ko, hman khawh a si ko, welcome nan si tiah ka rak ti. Cucaah cun tukum chung masin ni kum ah dek Malaysia meeting an neihnak ah CRC biakinn ah America hmun ah US ah GCCF conference hi hmang u selaw tiah an va ceih tikah khan Reverend Salai Cung Cin nih ca van kan kuat i chatbot nih kan ceih tikah a ṭha ko tiah kan ti i cucaah cun calling letter siseh ermi paohpaoh sawmnak kha kan tuah dih le cucaah cun GCCF civui hi kanmah nih kan donnak si. GCCF ah hin teh tucun biakinn a neitu nan sin nan van don hna bantuk te a member ah hin teh nan lut cang maw? Member ah luhnak kan nei rih lo. A hmasat a man ning chim ahcun a hmasat tir te ah khan meka ah hin sawmnak a civui voikhatnak Malaysia an tuah lio ah khan form an rak kan pek mi cu fill up kan rak tuah dih le a lut in kan rak tuah nain a lutmi member ah khan an kan philh cam a si mat khan a vai lut ti lo khan kan um le naite hin GCCF ah hin zeitindah kan ruah tiah chatbot nih kan ceih tikah tutan civui hi dong phot a si lo hmang phot a si lo a ṭha kan ti si le kan ceih nolh te lai luh ding le luh lo ding cu tutan civui nih hin biakhiak te si lo kan ceih nolh te lai an ti caah khan atu chun atu caan tiang ah hin cun member kan si rih lo nain thaizing kip tu ra hnga dingmi kong cu chatboard le Khrihfabu pi nawl si lai. Keimah private lawng le saten nawl lawng in thil a si khawh lo caah khan zapi nih ṭha an ti si ahcun kan luat te lai. A ṭha lo an ti si la luh lo si lai i atu cu member kan si rih lo. Nangmah pumpak in teh luh hi na duh maw? Keimah pumpak hin CACC zongah kan lut. GCCF zongah hin lut usalaw ti ka duh ko. Keimah cun a ruang cu Laimi bu kip kan i ṭhen dih tikah le kanmah bu cio kan cawlcangh tikah hin kan ram ca seh kan miphun ca kha cu a pahnihnak si selaw Pathian ca rianṭuanṭinak pakhat a pahnihnak ah kan miphun ca rianṭuanṭinak hi a um lo tikah cun CACC ah siseh GCCF ah siseh bu thleidannak um loin Pathian ram ca le Khrih ram kauhnak ding ca le kan miphun ca i rianṭuanṭi khawhnak ah cun kan i tel ve a ṭha ko lo maw tiah keimah nih cun ruahnak ka nei. Si, nangmah pumpak cun na duh deuh ko tinak kha a si. E, tu is a lar ngaimi te vei ah USA ah te CBC USA tu ah hin na lut lo ti kha si. E, tu Global Chin Christian Fellowship tu ahcun nangmah pumpak cun luh ding kha a timhtuahnak na ngei deuh ko. E chatboard tu nih an duh si ahcun luh ding kha si. Nan bupi zong nih an duh si ahcun luh ding kha si. Vei ah CBC USA tu hin teh zei ruang ah dah na luh lo timi teh na kan chim kho maw? GCCF ti ahcun Global Chin Christian Fellowship ti si caah Khrihfabu kip kha zei bu zei bu ti loin an tuah dih tikah tutan rami zongah hin Baptist he Methodist he AG he UPC he bu thleidannak um bak loin bu pakhat kha a thlur loin rianṭuanṭinak ah hin ka lung a lut. CBC USA timi cu Chin Baptist Churches ti si cakah kan nih Baptist kan si lo tikah khan a bi deuh in ka ruah. Bu khat ca deuh in ka ruah. Baptist ca lawng deuh ah khan a si caah khan Baptist lomi paohpaoh kha cu khi a bu min te nih khan a kan pheu deuh hlah maw a kan thleidan deuh hlah maw tiah ruahnak lungthin khi a um le cucaah cun mikip nih kan ram zongah khin Baptist ai dang UPC ai dang AC ai dang Presbyterian Methodist ti a kan i dan cia dih mi si ko caah khin cu chan ai dang cia mi kha cu Chin Baptist Church ti si hnu ah khan cun a ve Baptist rak si lomi kha cu lam khi ai kham bantuk in a um. Sihmanhsehlaw GCCF ti bantuk ahcun Chin Christian Fellowship ti si tikah bu khat ca si loin bu kip rianṭuanṭinak a si caah khan a kau deuh tiin ruahnak lungthin ka nei le cucaah cun CBCUSA an tuahmi an ṭuanmi kan ram caah siseh Khrih ram caah siseh cu ka duh tuk a ṭha tuk ka ti. Sihmanhsehlaw B Baptist ti si tikah Baptist lo kha kan i tel kho lo mi ko khi a lawh caah khin si ko. Siseh, tawifiang na kan chimh cha kan lawm i tutan i tutan meeting ah hin te na ruahnak bantuk in a tlamtling maw? A ṭha ngaingai. Zeiruang ah tiah cun Khosa kan tuah according letter kan kuat mi hna Kawlram zong ah minung 30 bak kan kuat hna kan sawm hna le hi vialte minung cu bu khat a van sawm mi kha ve kan mai hi men sponsor kan si tikah kan hmu an hmu te la lo minung pahnih khat hmanh an hmuh lo mi tiah kan ruat nain a kenkip in thlan cam kan Khrihfabu zong nih thla kan cam tikah minung 30 Kawlram in kan sawmmi hna 25 bak nih visa an hmuhmi nai khuaruahhar ngai si pinah ramdang Australia, Canada, Denmark, Norway, Bangladesh te hna an tlamtling tein kusale an rak phak dih pinah an meeting tuah ning siseh pumhkhawmhnak an tuah ning siseh zong vialte an tuahmi ka zoh tikah hin tlam a tling ngai in ka hmuh le hruaitu kan pale pawl zong hi an fel thangṭhat awk an tlak tiah ka hmuh hna. Kan i lawm tuk tamruahnak na kan pek caah kan i lawm. Keimah zong kai lawm tuk Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Vawleicung khuazaram kip i ummi Chin miphun hoi hna nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan i tonbiaruahnak kan ngeih dingmi hi Global Chin Christian Fellowship i Executive Director a ṭuan cuahmahmi Salai Cung Cin a si. I hi ti bantukin sayapa ti bantukin tonbiaruahnak na kan pek caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta kan duh. Kei zong ka lawm tuk caan ka pek caah. Si atu bantukin atu hi vuizetnak dah Chin Christian Fellowship Global Chin Christian Fellowship nih meeting vuizetnak dah nan ṭhut a si cang? Atu kan ṭhutmi hi a vui thumnak si. Vui hnih hi Malaysia Kuala Lumpur ah a si. Atu hi a vui thumnak Dallas, Texas, USA ah kan tuahmi cu si. Si atu i meeting nan tuahmi hin nan ruahnak bantukin a tlamtling maw? Pathian dawtnak thawngin kan ruahnak leng in a tlamtling tiah ka chim duh. Si atu tan ah atu meeting rak kaimi hi minung pazat hrawng dah an rak kai kho? Atu meeting rak kaimi hi Kawlram in minung 28, mah khawh cun Europe in panga, Canada in pathum, Australia in pahnih, Bangladesh in pakhat, USA in a kaimi tete hi 29 an si. Register ning kan ti si ahcun minung 68 hi a chingpi kai khomi an si. Cucu nan ruah ning bantuk si maw? A si. Zeticun hmasa kan ruahnak ahcun a bikin Kawlram i vei pawl Kaungsong pawl hi an rak lo ti kan rak phang tuk. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawngin minung tampi nih kan ruah lo leng bakin visa an hmuh tikah hin Pathian min zong kan thangṭhat i a tawlreltu hna cung zong lawmhnak tampi kan nei. Mah cucun mah tluk hin kan tuah khawhnak siseh. Si atu i mano deuh lobang nih cun zeidah nan i timh timi hi kan global nih hin te zeidah aa timh taktak mi timi hi kan fiang deuh tawn lo i cucun zeidah thu taphit na ai timh mi hi si. Global Chin Christian Fellowship nih a bikin aa timhmi cu Chin miphun vialte atu cu kan ṭhenṭhek dih cang hna. A hlan ahcun myone leng kan i ṭhenmi a lo nain atu cu a myone chung hmanh ah khan sub-tribal tete in aa ṭhenmi tampi um tikah zei he deh aa lawh ti si ahcun thlalang windshield a kuai i a sop dihmi kha lo. Mah a sop dihmi vialte kha a taktak ti ahcun Chin kan si dih. Cu kanmah kanmah hrimhrim hin atu ahcun i dawt za cang. I dawt za cang, rianṭuan ṭi za cang. Mah ca cun hihi Chin miphun vialte hi i daw cikcek in duhsah tein hmailei caah santlai a ṭhahnem lomi amah tein aa chim kho lomi hna kan Chin miphun caah siseh kan chimpiak hna lai. Culawng cu si loin hihi mah le mah karlak i huatnak a ummi hi dong cang selaw dawtnak in leng cang selaw kan Chin miphun caah siseh kan ram caah siseh a herhmi hi hmunkhat te ah miphun thleidannak um lo le khi bu thleidannak um lo tiah kan ka kan chimmi kha si lo practical hrimhrim in ṭuan cang sih tiah biatak tein GCCF nih hin a kalpi bikmi cu si. Cucu a bik in a tawinak kan chim ṭhan si ahcun a duh bikmi cu zei a si ti si cun kan miphun ca le amah Pathian ram a kauhnak caah kan Chin miphun pawl an umnak ram thum ah kan i ṭhen hna i Bangladesh siseh, India siseh, Kawlram ummi hna siseh, kha vialte kha hmunkhat i fonh in a herh bikmi hmunhma ah rianṭuan ding in aa tim bikmi cu si. Si, atu na van chim ning khan kau deuh pin na van chim i, i atu i a fawinak cun Hakha Thantlang lawng hei ti ko hmanh u selaw hi hmanh ah hin pengtlang kan i ṭhen ngaingai. Hi pengtlang kan i ṭhenmi hi zeitindah na ruah ve ning si a ṭha ko tiah na ruat maw? Cun pengtlang tenhnak lungthin kan neimi hi a ṭha ko tiah na ruat maw? Pengtlang ṭhennak lungthin hi chuahpimi lawng si kho men. Asinain Chin miphun kan sinak cun zeitikhmanh tah awk ṭha lo. Mah caah cun khuaka ram kan kal paoh ah khakha kan miphun khat tlau a ṭhat lo caah khan cucaah cun a si khawh cun hmunkhat te umṭi rianṭuanṭi kha ṭha bik. A taktak cun i ṭhen zongah i ṭhen awk kan ṭha lo cu ta. Si. Si cun hi kong he pehtlai in te pastor pakhat dirhmun na van si bantukin vei ah peng na tlang i zeitilah fellowship i maw cheuhra cheukhat an chiahmi te pawl khi zeitindah Pathian a cohlang hnga maw tiah na ruat maw? Mah cucu khuaruahhar ngai si. I hihi cu Pathian ah aa sang i keimah nih cu phitawk ṭhan lu tiah ka ruat. A co cu ṭhan lu cu Pathian nawl tu si ko seh. Okay, okay. Si hei ti bantukin tam tamtling tein te biahalnak na kan leh caah lunglawmnak tampi kan nei. Kei zong ka lawm tuk hringhran. Tu bantukin caan kan pek ṭhan caah ka lawm. Si ka pa tu hi khoika in dah na rak rat? Ke Norway in ka ra. Norway in te. Atu he zeiti deuh ah na rak rat mi si? Avei ah program hi pathum kep in ka ra i pakhatnak cu Orange Conference ti hmasa bik ah ka ra hmasat. Cun a pahnihnak ah cun ICCF timi vei kanmah Laitlai pawl meeting si cu ahcun ka ra. Cun a biapi bik cu hika GCCF hi conference a biapi bik in ka ratmi cu si. Si, atu na umnak hi Norway si ko te, atu na Khrihfabu hi zei a min zei dah si? Ka Khrihfabu cu Emmanuel Baptist Church ti a si. Vei ah Norway ah kanmah Baptist lawng in kan umnak si. Khrihfabu member zeizat hrawng dah nan um kho? Kan dihlak kan 161 kan si. 161 te. Si atu atu bantukin te atu lio i atu i GCCF ah hin zeidah na tlaihmi si? GCCF ah hin kei hi vei ah AED ka si. Associate Executive Director ka si. Zeitindah nan rian ṭuan ning nan cawlcangh ning tawifiannak na kan chim kho maw? Si a atu hi cu a biapi bik cu kan nih a biapi bik kan na chel bikmi cu tunai ah ED zong nih khan a sim cang i vei ah Laimi vialte hmunkhat ah Pathian rian ah hmunkhat te ṭuanṭi hna usih law cun a bik in Chin miphun vialte hi cabuai pakhat ah hmunkhat te thlacam ṭi kho usih. Pakhat hmunkhat te Pathian thangṭhat ṭi kho usih ti kha a biapi bik in kan i chelmi cu si. GCCF hi hmailei ah zeitiang dah a kal kho te hnga tiah na ruah? Nangmah na ruahnak maw? Hmailei ah hin voi ah atu cu Kawlram lei zong kan form cang i Chin Council of Churches in Myanmar ti hi Rangoon ah fek ṭhup in um cang. Hi cu ve bantukin hi bantuk khuaruah ning in vawleicung kan phannak hmun pawl zong ah hin hi nih hin a kan fun dih lai i cun vawleicung Chinmi vialte i kom in rianṭuannak pakhat a cang kho lai Pathian nih thlawh lai ti kaa ruahchanmi a si. Atu hi kum zeizat chung dah nan kal si cang cu? Atu hi ṭha tein kan formnak cu 2012 in a si. Atu ah a rian ṭuan in kan kalnak taktak cu kum thum a tling dengmang ah kan cang. I 2012 hlan kha cu vei ah organization zong ka ṭha tein rak ser khawh rih lo si caah khan kum hnih fai kan ti lai cu ti. Atu a ra hnga dingmi November, December ah kum thumnak a tling lai cu. Si, kum thum hrawng kum thum nan tling diang cang va sa ko te. Hi chung ah hin zei khi dah a hlei in nan tuah bik khunmi si? Cun nan tuah cangmi zong ah. Si. A biapi bik kan tuahmi cu vei si GCCF awareness kan ti vei ah hmunkhat te rianṭuanṭi usih ti komhnak kha si bik ko. Le komhnak kan ti tikah khan atu vawleicung huap in ṭha tein aa kom cangmi Europe kan i kom cang. GCCF nih hin lam a hun hruai i Europe i ummi Chin churches vialte khi i kom usih tiah kan i ti i cucu Vei ah Europe ummi Chin Church kan i kom dih cang. Kan min zong cu Chin Christian Association of Europe tiah kan ti. Keimah hi cu ahcun keimah pumpak hi chairman ka si. Khrihfabu hi 35 kan si. Cucu ṭha tein kan dir i GCCF member kan lut ṭha tein kan i pehtlai. Hi cucu kanmah lei kap ah kan ṭuan khawhmi mu. Cun a pahnihnak ah tunai Bangladesh le na ti bantuk khin Bangladesh um Chinmi vialte ka vai kom in bu pakhat kan ser khawh ve cang. Bangladesh lei ka ṭha tein an kom kho rih cang. Cun Kawlram lei hi atu ah Chin tuanbia um bal lomi ecumenical in vei ah kanmah Baptist lawng kan si lo. Presbyterian an tel cang, Methodist an tel cang. Cun hlan ah aa kom bal lomi kan hawile AG pawl zong kan sin an ra ve cang. Cun UPC zong an ra ve cang i atu cu tling ngai in kan i kom. Cun kanmah Laitlai lawng kan si lo. Tidim lei an um. Cun Falam lei an um, cun Zo zong an um, cun kan thlanglei Laitlang ah khan Kanpetlet Mindat kan tling dih, cun Asuchin an um fawn. Cucaah cun atu han tling tein kha Laimi vialte kan tling i Chin Council of Churches in Myanmar timi hman region pali ah ser a si. Hakha region ti um, cun Kale region ti an um, cun Southern region ti an um rih. Southern kan timi cu thlanglei Matupi thlanglei kan si. Cun vai Rangoon Yangon pi ma region tin pali ah kan ṭhen ṭha tein khan Lai Chin vialte kan hmunkhat ah kan funtom cang i cucu kan ṭuan khawh bikmi Pathian nih thlua kan chuahmi si tiah kan ruah. Cun a dang pakhat cu atu ah pei ah theih zong nan rak theih lengmang cang ko rua lai dah. Pei Kalaymyo University siangkaimi hna caah khan pastor lak piak a si. Atu minung pathum lak piak a si. Cu zong cu Hakha holh hmang he Falam holh hmang le Tidim holh hmang tiin pastor pathum kan lak piak khawh hna. Cun pakuku ah pakhat lak a si, pastor pali kha lak si. Cucu ninni ah GCF nih a mission rian ṭuannak in cucu a ruahmi a si. Le khakha vialte ka tuan kan um kho cang. Cucu kan ṭuan cuahmah mi. Cun hmailei kan ṭuan hnga dingmi cu project cu tampi kan ngei mu. Cucu tu tiang in kan ṭuan khawh cangmi hna an si. Si tutan ah Tidim zong nan tel na ti Tidim lei teh pa zeizat hrawng nan ra kho? Atutan hi Tidim lei hi cazin cu fiang tein ka vun thei lo i ka ruahnak ah paruk sarih hrawng cu an ra kho ve. Zo an i tel, cun Zomi timi kha an i tel i vei ah Presbyterian an i tel, UPC an i tel, Baptist an i tel i Tidim lei zong cu cu phu thum ning te cun an rak chuak kho ve. Si. Tu hmailei ah teh GCCF he teh hinak hin ṭhawng chin deuh usih tiah saduhthahnak na ngeihmi hna maw? Ngei rianma cucu atu hin vei ah cu vialte cu kan i kom dih nain atu a tlamtling rih lomi hi a bik in USA tlamtling rih lo. Cun Canada lei khi kan tlamtling kho rih lo. Cun Australia zong lungdun kan tlamtling kho rih lo. Atu tan ah bik in USA kan tuah bikmi hi USA ummi kan pa le he zong ṭha tein i chawn kho si ti kan ruah caah a si. Kan rat tikah Pathian nih lam kan hruai ve ṭha tein kan i chawn kho. Cun atu ah Chin Baptist Churches in USA anmah OC upa zong an ṭha tein kan i tong kho i lawm um ngaingaimi cu lunglawm tein hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi lai ti zong kha anmah OC pawl nih cun an kan cohlan i atu tan i CBC USA BM meeting zong ah khan chairman nih khan ṭha tein announce kan tuah piak i chairman Chin Reverend Ngun Awi nih mu ṭha tein announce kan tuah piak hmailei ahcun ṭha tein ṭuanṭi khawhnak hnga ding ah step by step in kan kal ve lai i vei ah atu i ṭuanṭi ding kan sawmmi hna phat nain ṭuanṭi usih tiah kan ti. Cu zong cu lunglawm tein an kan cohlan ko rua lai tiah kan i ruahchan. Cun phat 920 nak hnga ding zong dawntu pakhat hmanh um lo cucu kan i lunghmui ngaingai. Anmah zong nih kan i ton lio ling kan chimmi cu zeimawzat hi nan mai 20 ding ah man bia radio project ah hin hmunkhat i kan ṭuanṭi lai kan ti. Station pakhat hi kanmah CBCUSA nih kan tuah lai ti tiang hmanh kha board of trustees in kan chah cang ti tiang in kan chim i lawmh um ngaingai le kan ṭuanṭi kho lai tiah kan ruah. Cun tutan kan rat ah hin Falam lei CBA nih zong ṭha tein kan don hna. Cun Zotung Churches, Zotung Christian Churches timi zong ṭha tein kan ton hna. Cun a dang lam atu lei kan ton cio hna. Cu vialte zong cu lunglawm tein atu tan i kan conference an ra dih. An ra dih i kan i tinh ning bantukin tutan kan conference cu hei ti ti ahcun kan tlamtlinh taktak tiah kan ruah. Cun US kan rat zong kan tlamtlinh tak tiah kan ruah. Kan ṭuan hawi cun a bik in kanmah hawi kom pawl zong kanmah Laitlai a thei takmi lawng te rianṭuan kan si tikah hin hi rianṭuannak zong biatak tein tha an kan pek piak cio ve kan i lawm taktak. Hmailei zong hi Pathian nih thlua kan chuah lai i US i ummi Chin vialte he hin cun Khrih ah pumkhat hmunkhat te lungrual tein kan ṭuanṭi lai ti hi kan i ruahchan ko. Atu tan an aw an aw an zong hi a ṭha ngai i kan i lunghmui ngaingai. Tu i global cu a kau bak mi si te vawlei cungpi Chin miphun kan si bantuk in te atu ah a poi ngai mi pakhat tiah kan ruah mi cu event le pastor te ti bantuk te an biachim khi ai dang ngai an sermon piak ning khi ai dang ngai tikah cun global si bantuk ti hi bantuk hmailei te saduhthah nan ngei lo maw? A fawi cun Bible conference hei ti bantuk pawl kha zeitindah kan cawnpiak hna lai ti bantuk event le pastor kha zeitindah kan khah ning si la kan cawnpiak ning hna si a fawi cun event nih pastor hei soi ti bantuk pastor nih event soi ti bantuk ka tam ngai cun nan cawnpiak ning khi ai dang ngai cio. Cutikah zeitindah mipi nih kan lak la ti kha Bible caan kha kan rel ve lo cu kan thei ti lo. Cucun khi bantuk vision hna khi te global nih hin ai tim ve lo maw? Aa tim liman. 2015 ah hin atu hi kanmah i fehternak kan ngei cu zong cu program atu kan ser cuahmah. Hi tu na ti bantukin vei ah Khrih ah pumkhat kan si khawh nakhnga dih han thlarau lei kap in kan thinlung kan ruahnak i khah khi har ngaingai te kan ruah caah hin event na timi cu evangelist pawl khan a chim duhmi si men lai. Evangelist pawl hi an rak her ve nak cu kan Bible bia pe um cu thawngtha a chimtu an um ve lai, pastor a ṭuantu an um ve lai tiah a ti. Mipi thinlung thawhnak hnga ding ahcun evangelist pawl cu kan rak herh ngaingai ko. Le keimah zong hi Kalaymyo Carson Baptist ah ka rak ṭuan bal ve i cun atu ah Norway lei kan um zong ah hin kan tuahmi thil cu mipi thlarau lei in an i ṭhanghnak hnga ding in evangelist kan herh tiah kan ruah. Di kan kan sawm zong kan sawm fawn hna. I nain evangelist i chimhnak lawng khan cun a si kho lo i Bible bi in an nun khawh nakhnga ding pastor nih kan ṭuanvo si tiah kan ruah i lungthin thawh lak in a chimtu hnga ding evangelist an si lai. Cun kha lungthin an lungthin a hun thawhnak kha nunnak in Bible bi an nunnak lei kap a kalpi ding kha pastor kan ṭuan ve si. Kan ṭuan ṭi ding si tiah kan ruah i kanmah le hi cu kan ṭuan ṭi ngaingai. Nain anmah lawng tu in thlah kha cu a si thiam ve lo i cun kanmah pastor te han ṭha tein i ton in a ceih ṭi in cun an chim hnga dingmi zong kha si kho selaw cu ṭha tein i ruah kho selaw cu ahcun vai ah kan ṭuan ṭi awk si ti kan ruah ngaingai i atu kan program zong ahcun 2015 ah han ṭuan ṭi ding tutan zong kan ceih le Reverend R Reverend R Kung ti hi ve ah anmah Australia li ah hin evangelist type in khan khi thawngtha zong a chim a thiam ngaingai mi Pathian nih a hman ngai ve mi pakhat a si. Cu zong nih cun lam an kan hruai te lai i kha bantukin an bia Laitlang lei ah an bia Halkha te hna Thlantlang te hna cun Kalaymyo Tidim cun anmah kha bantuk le chim thiam mi zong ka sawm ve in cun chun ah zan ah cu bantukin thlarau lei ṭhanghphawhnak ka zan ah kan tuah hnga. Chun ah hin nunzia thiamnak hnga ding lei ah khan seminar phun bantukin kan tuah ṭi hnga. Cu hna pahnih cu kemh in tuah ṭi ding atu tan ah han program kan sui chih tu zong an ai tel chin mi si. Lai kan ral lo kan ti lai cu te. Si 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 a ṭha tuk kha mipi ca te a herh ngaingai mi si tiah ka ruah e. E si cun te tu tan i nan meeting ah a hlei khun bik in a phone ah cun a biapi bik tiah nan ceih mi man cu rak kan chim ta lo donghnak bik ah. Atutan ah hin a biapi bik cu conference a si. Cun a bik in America ah hin atutan ah America lei i a ummi kan unau hna pawl hi lawmh um ngaingai mi cu atu i Dallas ah ummi nih hin vei church pahra hrawng an um i an dihlak in an kan kaipi dih. An pastor te le cun assistant pastor, associate pastor le cun zeimawzat cu anmah church chairman hna zong kan telpi. Dallas i ummi kan Chin kan miphun hawi cung han kan i lawm taktak. Cun cu lawng si loin a dangdang kan sawmmi hna, a bia Zotung kan sawmmi hna, Sijin kan sawmmi hna, kha hna pawl zong kan sin an rak ra ve. Cun Matu kan sawmmi hna zong an rak ra ve. Kha kan i ceih ṭi tikah hin a biapi bik cu GCCF kha an rak thei lo tuk i awareness ah kan tuah i zeitin ning cang kan structure umtu ning si cun hmailei ah zeitin kan kalpi ah nan ruah ve ti pawl kha atu tan ah hin cucu vei ah conference kan ti ko ṭung bu ah khan seminar pungsan in tu kan kalpi. Cucu kan kalpi cucu tutan ah hin cucu kan hun fun khawh i a thawk ah hin kan rak ser hmasat ah hin constitution bylaw a rak um ko nain member um rih loin delegate hna zong kan rak i thlah, cun GBDE members te hna zong kan rak i thlah. Atu cu khakha si ti lai lo. Kan delegate kan i thlah tik zong ah cun member kan vei ah GBD GBD ka timi cu Global Board of Directors kan ti. Cu minung kan i thlahmi hna zong kha members minung zah hoih tein atutan ah cun fiang te deuh in i thla kho si ti kha a pakhatnak kan ceihmi si. Cun a pahnihnak kan ceihmi cu GCCF hi fund kha atu tiang ah hin mipi lei kap in fund pek hi kan ngei rih lo. Atutan ah hin si kho selaw mipi thinlung ah rian a ṭuan si ahcun GCCF hi kanmah ta taktak a si tiah mipi nih cun member zong nih an ruah khawh cio nakhnga ding ah a biapi bik cu kan chaw umnak ah kan thinlung um ti bantukin GCCF zong kha pehtlainak zeimawzat te hei kal kho ve selaw tiah ruah a si. Tutan han cu a vei ah bafunnak tete kan ngei nain atu kan ti lai lo. Cun atu mah i bafunnak kan ngeihmi ahcun member nih ramchung lei an si ah ramleng ummi kan si zongah zeimawzat te fund kha kum tin in budget kan suai piak ve lai kan ṭheh ve lai cu kan ṭheh ve lai cu kan ṭhehmi ning in cun GCCF kha rianṭuantu kan ti lai cu te ka rianṭuantu hna pawl kha a kalpi khawh nak hnga ding atu tan hi cehram kan thawk seh cucu a biapi ngaingai mi ah cu pahnih cu kan ceihmi si cun cu lawng si loin department hi tampi kan rak ngei sinain kan nih cu program oriented kan si tikah kan department pawl kha a nun ta lo ahcun minung kan la lo le atu hi si thiam selaw te kan ruahmi cu nu le mino hi tha tein 2015 in cun dirh kho selaw ti kha ruah a si le nikum GBD nih biachahnak a rak ngeih cangmi cu 2016 ah hin vei ah vawlei pumpuluk ning pi in youth conference ngei kho si ti kha saduh a tha i cu zong cu atu tha tein tuan chuahnak kha ding ah kan program hun ser cuahmah le atu tan ah hin vei ah Conference hi atu i kum dih i General Assembly hi vei ah December ni riat December ni riat in 12 tiang kha Kawlram Kalaymyo tuah kan i tim. Le cu i atutan kan i ceihmi vialte final a si rih lo. Kan i ceihmi vialte kha GBD ah kan kuat ṭhan lai. Cun GBD ka timi cu Global Board of Directors mu khan nih khan General Assembly ah kalter lai. Mah December thla khan ṭha tein kan fehter hnu cun atu nai kan ti ning tein a member zong si ah cun fund kan i pehtlai ning zong si ah member ah a lutmi hna ruah in cun phatna pawl in zei ning cang in dah atu phatna in bian chim sala cu CBC cu a si phatna in kan sawm phatna pawl hin zei ning cang in dah kan mah na ka tel ve lai ti tiang zong ka tutan ah hin a tungtlang cu kan hun van i cu hna pawl kha vai ah kan General Assembly ah kan fehter ding kan si le kan i tit bikmi cu vai hlan ah hin cun a tungtlang kan si nain atu hi cu concrete deuh in felfai deuh in kan members tete zong kan um cang tikah kan members base in atu hi cu kal kho cang usih ti kan ruah tikah atu tan kan conference cu kan caah khi ai ke thil dirhmun a hung kan ngeih te deuh mi a cang lai ti kan ruah i hihi cu Pathian nih thluachuah kan pek pek ko lai ti kan ruah chan ngaingai. Cun lawmh awk um ngaimi cu tutan ah hin aa dang deuhmi cu members thar tete zong kan rak lut. I atu ah Dallas a ummi Matu Baptist Church zong kha kanmah member thar atu an rak lut ve cang. Cun individual member in tu nai kha minung pahnih anmah Canadian in pakhat cun American in pakhat zong kha kanmah sinah atu ni ah khan member ah kan cohlan ve hna i lusa lusa te cun kan kar lengmang kan ti lai cu ti. Si si si. Kan i lawm tuk hi bantuk te tawi fiang tein chim khawhnak an ca kan i lawm tuk i hmailei zong ah CCN nih hmaitonh biaruahnak zong kan neih ṭhan te ti kha van chim ta kan duh tampi lunglawmhnak kan nei. Siseh keimah zong kaa lawm taktak. Hi nan rianṭuannak hi Pathian nih thluachuah pe selaw a ngai ti ti ahcun holh ṭhan kan timi hi hi bantuk hi kan miphun le kan holh kan dirkamhnak hnga ding ah nanmah bantuk in an rak biapi taktak. A ngai ti ti ahcun keimah ka ruah ning ahcun CBCUSA man nih hin biatak tein tha nin pek hna ding a si tiin ka ruah i kanmah Norway lei zong cu kan si khawh tawk hi bantuk kan dirpi hna. A ruang cu kan miphun kan dirkamhnak le holh kan dirkamhnak ah hin kei CCCS ṭhing ka si. Ima kan rak ṭuan lio zong ah hin audio visual biatak tein kan rak tuah. Atu i dalin du mang ti te hna pawl zong keimah lio kan rak zaihmi si ko. Hla phel zong ka phel sarih kan rak zaih. Phel sarih kan video tape CD mu kha pawl zong kan rak chuah. A ruang cu holh kan zohkhenhnak ah kan literature zohkhenhnak ah hin audio visual hi a biapi tuk in ruah si caah nanmah bantuk hi ngai te ti ahcun nan biapi tuk i hi bantuk in nan ṭuanmi hi Pathian nih thluachuah an pek hna lai. Kan miphun ca zong a hmunmi cun kan miphun a dirhkamtu pakhat in kan ruah hna i nan rianṭuannak Pathian nih thluachuah umza an pe ko hna seh ti kha thla kan cam piak ve hna i interview nan kan tuahmi cungah kan i lawm. Cun GCCF rianṭuannak ka vei ah nan thinlung a hun luh ve interview tuah ding in nan kan ruah zong hi nan cungah kan i lawm taktak. Si si tampi lunglawmhnak nei. Si si. Tuten hi Global Chin Christian Fellowship meeting an tuah cuahmah lio si. Atu zong Khawlian Bawi he interview tuahnak kan van nei ta lai i thazaang pek ṭhan dingin kan sawm ṭhan hna. Si Khawlian Bawi hi ti bantukin na caan ṭha na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei. I nang kheikan dah na rat timi kha rak kan chim ta law kan duh ko hna. Kei hi Bangladesh thawk in rami ka si. Kumnak khua cu Bandarban Chittagong Hill Tract a si. Tu tu tak ahcun Dhaka ummi ka si. Tu na khua taktak he zei khua dah si tiah na kan chim kho ma? Ka khua cu Bandarban a si. Chittagong Hill Tracts ah district pathum kha kha Chittagong Hill Tracts ah Bandarban, Rangamati, Khagrasari an ti. Okay, Bangladesh ah hin Laimi hi nangmah in na theih tawk ah teh zeizat hrawng dah an um kho hna? Laimi hi Bangladesh ah sing nih vel cu an um ko la ka theih tawk rih hen. Sing hnih hrawng nam la te ding hnih hrawng si cun e Lai holh he tha tein Lai holh kan ti tikah Hakha holh he te tha tein an thiam maw timi te na kan chim kho maw? Lai holh bawm kan simi ta hi a zate hin Lai holh kan holh ko cu. Laimi kan si ko cu. Bawm kan min hi kan phun min hi na Bangladesh ah kan ra cun bawm an ti le mu rian tuan khonak munkhat khan an ṭih ruang khan lo tein kalnak ding kha ka kha munkhat sinah ka bawm tinak cu together tinak si cu. Sicun atu Bangladesh ah hin te bu zeizat hrawng dah nan um? Bangladesh ah hin bu hi denomination hi pariat vel kan um le halaka hin bu hi a tam ko la bu hin a sang lo cu um ko la. Atu Global Chin Christian Fellowship meeting ah hin na rak kai tikah hin te zei aiawh in dah na rak kai siloah an sawm mi maw a si timi kha na kan chim ta lo. Global meeting ah hin ka raknak cu ka hong kalnak cu Malaysia zong ah ka kal lai. Voikhatnak in tuhin a voi hnihnak US ah ka hong kalmi si le. Cun hi kanmah Bangladesh ah hin Hilltech Churches Fellowship ti kan form mi organization kha um. Khimi khi Global Chin Christian Fellowship ah khan ka kha a member si. Hi Hilltech Bangladesh aiawh ah ka rak kalmi si. Te si Bangladesh cu khi zeitila Khrihfabu te nan nan tampa pariat hrawng nan um cang va sa ko te zeitluk in dah nan lung aa ruan timi nan lung hna a ruang pah maw zeitin dah khi Laimi thisa taktak hi nan nei maw timi rak chim ta Si si Khrihfabu hi priat lok salo le mu denomination priat si cu denomination priat lak ah hin kanmah lakah unity cu um ko. Ka unity um kho nak ding hen kan ram hi Muslim ram si le ka kha nehsawhnak tampi kha rak um ko kan ti ruang khan Hilltech Churches Fellowship kha kan rak dirhnak si cu. Ka Hilltech Churches Fellowship um a si ahcun harsatnak, noknak, tuarnak kan kan pal tik zong ah khan himi nih kanmah lakah thumun khat ah um kho nak ding ti kha formation kan rak tuahmi si. Okay, tutem vei meeting na van kai mi cu zeitindah a tlamtling ko tiah na ruat maw? Hi meeting hi ka uar ngai ko na hei ti maw? Hika zawn ti ka lungtling deuh lo tiah na ruah mi hna maw? Meeting hi ka lungawi ngai ko. Meeting hi kan hong kal kho tawk cu kan hong kal lai. USA hin visa a muh kho tawk ri hin kan hong kal lai. Hin ah hin cun hin ah kan thu la ruatnak tla khom kha tampi kan ruat ko, ceihnak kan nei ko. Simi tla zong tla kho kha a ṭha ngaimi si. Mah lei kanmah Laimi te hi forward khonak ding le ṭhanglian khonak ding in lampi lungumnak fakpi ka nei si ko. Cu Global Chin hi te Christian Fellowship hi hmailei ah hi te bantuk ti hin kal deuh sila tiah ka duh deuh ko ti ma saduh thah piaknak na neih mi hna um maw? Kha cu ka nei tukmi si. Zeirang cun Global Chin Christian Fellowship kan si cun kanmah lakah hi information tlainak tha kan nei la. Cunun ahcun resource kha maw exchange nak zong kha kan nei la. Resource kha tampi hi vawlei cungah ummi hi laikulh ummi hi hi kanmah lakah hin exchange kha kan tuah kho cu. Hi Global cun Christian Fellowship si lo cun hi bantuk hi exchange kha tuah khonak lampi kha kanmah lakah khan tlainak kha kan nei kho lo. Kha tha ngai ka ti. Okay. Si cun hi bantuk in te na caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm ngaingai i. Ya donghnak bik ah hal ta kan duhmi cu atu i Bangladesh ummi kan Laimi pawl khi kan ram hna hi that tikah khin kir ding in an lungthin hna um ve maw nangmah na ruahnak na hmuh tawk maw? Kan ram hi a buai tuk le mu tu zong hin military Chidang Hill Taxi military army tang army tangah ka ummi kan si ko le kha peace accord kan nei nun zong kha implementation kha um lo cu ruangah cun kan nuam ti lo khomsele cu kan mipi nih kanmah mipi nih khin ngaihtuahnak hi kan ram hi zemcin a harsa ti kan um dan hi kan inn lo tuaksak dan kha a harsa ti cu kan thei ko khomse cu hi Burma ram ah kal ding Lairam ah ṭio ding cu bantuk khom kha kanmah kan thinlung ah khom kha um sun le kal khomi si la ka ti. Si kan i lawm tuk. Kei zong ka lawm.